Coran na yanga ti sango. Coran na yanga ti sango. بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأبرار، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, gonda ayeke ti Gbia Nzapa. E sambela siriri ti lo Gbia Nzapa na ndö ti ndangba watokua ti lo, prophète Muhammad, so si atene nzoni zo na popo ti ala ayeke lo so si lo manda Coran. Na peko ti so si Gbia Nzapa amu na lo ndara, lo kue na tour ti lo, lo enseigner a-ita ti lo. Siriri na gonda ti Gbia Nzapa na ndö ti lo. Ababa, amama, a-ita awamabe, e kiri mu singila ti fani oko na Gbia Nzapa subhanahu wa ta'ala so si lo zingo e na ti se tere na ndembe so. Tongaso si e tene na RVP wala lego wala dafonono ti lego ti siriri, e yeke na mbeni objectif na ya ti devant ti dutingo ti e pepe. Kota souci ti e na kodro so azo kue ahinga ayeke gi prière. Laa si asara lakue e yeke fungola anzoni kuasinga wala dafonono ti e mobimba gi na prière. Zia si e sara kota prière ndali ti siriri ti kodro. O Gbia Nzapa, kota ti mo ahon ye kue. Mo yeke gi ngengele Gbia Nzapa mo oko. Ato nda ti mo pepe, ayeke ko nga nda ti mo pepe. Mo yeke ngangu, mo hon ye kue. Ye kue ayeke tambula na gbe ti programme ti mo. Mo laa mo yeda ti créer e wala mo lekere e na ndö ti londo ti Be Afrika. Mo mu na e iri ti acentrafricain. Mo sara na popo ti e ambeni ayeke awamabe na lege ti islam, ambeni ayeke awamabe na popo ti a-ita ti e achrétien. Mo laa si mo yeke sara ye kue si ayeke mai na ngangu ti mo. Ndani laa mo mu yanga na e kota na ya ti Coran, mo tene e demande na mo, mo yeke répondre na e wala mo exaucer ademande ti e. Ni laa e hinga e yeke apauvre, e yeke a-incapable, e yeke apécheur, e yeke na gba ti asiokpari, e sara tere ti e kete kete na gbele ti mo Gbia Nzapa titene mo pardonner e ngbanga ti asioni façon ti e pepe, ndali ti ndoye wala miséricorde ti mo so ako na hon ye kue. Problème so tout ayeke nzoni ngbanga ti kodro so, Gbia Nzapa, mo laa mo hinga mo résoudre na e pendere. Ye so ayeke yangbato wala ye ti mbeto wala asioni ye na ye ti abira na awususu na akobela na adisette na ye so kue akpa pepe, Gbia Nzapa, mo yeke capable tomba ni tout, mo zia pendere pupu ti siriri aya na ya ti kodro. Mu na e nzoni compréhension, e amusulman e duti na a-ita ti e achrétien na vuru be tongana a-ita. Souci ti e titene kodro ti e amai. Mu na e nzoni menga, e sara prière, mo exaucer prière ti e. Mo inspirer nzoni ndara na aboi ti Nzapa wala azo so si ayeke na amokonzi ti abongbi ti Nzapa nde nde na popo ti e amusulman, a-ita ti e a-imam, na tanga ti e aso kue si ayeke voroka mo. Mo yeke ma ka demande ti e. Anzoni prière so si amolenge ti kodro mobimba ayeke sara ndali ti siriri, Gbia Nzapa, mo exaucer ni. Ni laa e hunda e tene lo so si mo laa mo diko mo mu na lo commandement ti kodro so, kpengba ngende ti lo, inspirer na lo nzoni ndara titene mo mu ngangu na lo titene lo pika li ti lo titene kodro ti e amai. Mu na lo anzoni zo na ya ti nguru-gbia na ya azo ti badale zo titene amu na lo nzoni wango titene souci ti kodro ti e so kue si e yeke na ya ni so, Nzapa atomba kpale aga na e siriri. E yeke azo, et puis mo laa mo hinga e ahon e tongaso si na ya ti néant laa mo créer e. Bon, e kue e existe laso na ngangu ti mo. Ndangba ni kue gi mo laa mo sara e yeke hunzi ande. Me hunzi titene hunda na mo e ga titene e za ngo gigi so mo mu na e pasa e terminer na la ilaha illallah. Amen. Bon, a-ita, alhamdulillah, tongana e baa e sara ayongoro molongo ti prière tongaso ayeke ti fa tene titene a-ita ahinga so ayeke objectif ti RVP laa. Donc souci ti e ayeke gi titene e sambela Nzapa ndali ti siriri ti kodro. Nzapa amu na e ngangu ti mabe e na ala kue, zo oko oko, Nzapa abénir e na ala kue. Tongana ala yeke ma lego ti mbi pendere na kodro kâ, ayeke na kpengba effort ti kpengba technicien ti e so iri ti lo ayeke Muhandis Docteur Saleh Aboubacar Ebouanga Moko. Lo laa si lo lekere lego ti mbi si ala yeke ma mbi na ndangoro osio. Tongaso si e tene encore na ya ti kapa ti mungo e na ya ti limo wala asembe ti limo so a iri atene DVD wala CD, so ita ti mbi Aboubacar Hassan Djankado wala so iri ti lo ayeke Abou Mawa so a-ita ahinga lo ti studio ti 100 Plus na mbage ti Gbaya Dombia. Lo toka akpengba azo so si ayeke mu maboko na lo ka mingi. Oko ayeke ita ti e wala molenge ti e Alhaji Ibrahim so ala hinga lo na iri ti El Kas. Na oko lo so si lo yeke mu maboko na lo nga iri ti lo ayeke Issa Aboubacar Djankado. Bon, ala si ayeke mu mbi na ya ti tarato wala na ya ti limo titene atambula na ndangoro osio titene gigi ama e pendere. Na ya ti kubu ti studio A ti RVP na ndo so, kapa ti laso encore ayeke lakue kpengba lo so si lo yeke diko na ala lego ti Coran so iri ti lo ayeke Cheikh Docteur Ali Abdourahmane Al Houzefi. Lo laa si lo yeke mu na mbi averset ni ande awe. bongbi ngba ti Nzapa kete élève wala tilmiz Umar Goni, mbi yeke tara wala mbi sara essai ti interprétation titene mbi pasula kota sango ti Gbia Nzapa titene e na ala kue mabe ti e amai. Ndani laa a-ita, tongana Nzapa ayeda, inshallah, tongaso si e girisa pepe, biri na ala e so apendre mingi na ya ti pendere chapitre ti ota so a iri atene la famille d'Imran. Wala e tambula ngbii e gue e si na verset so si Nzapa asara ayeke ti 41 si ngangu ti e ahunzi e luti. Ngbanga ti ngbonga ayeke ngbonga, dafonono ayeke tambula gi na ngbonga. Bon, ni laa laso tongana Nzapa ayeda, e yeke londo na verset ti 42. E yeke mu référence na azo titene a-ita ayeke aider e, ayeke bi lê na ya ti gbuku titene temps so si e yeke diko apassage ni, e yeke mu mot par mot wala tënë oko oko so si e yeke ma na lego ti Coran, e yeke symboliser na yanga ti kodro titene e na ala kue mabe ti e amai. Zia si Gbia Nzapa adiriger na mbi na mo enseignement ni kue. Tongana e girisa pepe, siriri ti tënë so biri angba na yanga ti kota boi ti Nzapa so iri ti lo ayeke Annabi Zakaria alayhi salam, so si atene Zakari, siriri na gonda ti Gbia Nzapa na ndö ti lo, so si lo hunda titene Nzapa amu na lo molenge. Na peko so si Nzapa ayeda exaucer na lo awe, me lo yeke zo, lo ngba lo fa qualité ti lo ti zo, lo tene: O Gbia Nzapa, fa na mbi mbeni signe titene afa na mbi taa tënë, baa mo exaucer demande ti mbi so awe. Bon, aya so e luti daa so mbi yeke diko awe, cheikh ayeke mu na mbi suite ni. Al-Qur'an atene, qal, fadeso annabi, lo Gbia Nzapa lo yeke adresser na annabi Zakaria, wala Zakari, lo tene: Rabbi ij'al li aya. Lo tene: O Gbia Nzapa, mu na mbi mbeni signe titene mbi sentir que baa mo exaucer demande ti mbi ni awe. Qala, Nzapa amveni ayeke répondre fadeso na lo tene: Ayatuka, signe so si ayeke fa na mo taa tënë mbi Nzapa mbi kamata prière ti mo ni awe, alla tukallima annasa thalathata ayyamin illa ramza. Mo peut titene mo zi menga ti mo, mo tene tënë na azo pepe. Mo sara gi tënë na signe. Tongana temps so si mo baa tënë akara menga ti mo, et puis na période ti lango ota, mo yeke tene tënë gi na signe na maboko awe, Nzapa afa que wali ti mo ni amengo awe. Bon, nda laa Nzapa atene: Wazkur rabbaka kathiran. Bon, na temps so mo yeke libre titene mo glorifier Gbia Nzapa gbani gbani. Wasabbih bil ashi wal ibkar. Donc na ndaperere na tongosa mo ya kota ti Gbia Nzapa nduzu na ya ti sambela, na lakui na peko ti bekombite kue mo ya kota ti Gbia Nzapa na ya ti kota sambela. Bon, fadeso Nzapa atourner page, e yeke li na kapa ti use so aconcerner Mama Marie Wamokondo. Al-Qur'an atene: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Jalla sha'nullah. A-ita, Gbia Nzapa afa na e kota tënë na ndo so ngangu mingi, na ndö ti wali so si lo yeke kpengba wali na ndö ti gigi, iri ti lo ayeke Vierge Marie wala Mama Marie Wamokondo. Al-Qur'an atene na peko ti a'udhu billahi minash shaitanir rajim: Wa idh qalatil malaikatu. Mo rappeler na azo ti dunia, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndembe so si ando a-ange wala ayingo va ti Gbia Nzapa ayeke adresser na zo wa, na Mama Marie Wamokondo atene: Ya Mariamu, o mo Mama Marie Wamokondo, inna Allaha astafaki, baa taa tënë lo Gbia Nzapa lo soro mo, wa tahharaki, lo purifier mo, wastafaki, lo yengere mo, ala nisa'il alamin, na ndö ti awali ti gigi mobimba wala univers tout entier. Allahu Akbar. Kanda afa gi atene, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayeke vivant na ala ni na Medina, ma ti sura ni ayeke médinois. Bon, Nzapa laa ayeke révéler fadeso na lo ngbene ye so si apassé ando giriri. Mama Marie Wamokondo ayeke na ya ti sanctuaire wala temple ti Jérusalem, lo yeke voro Nzapa. Et puis a-ange wala ayingo va a-apparaître. Na apparition ti ayingo va na Mama Marie Wamokondo, fadeso ala yeke mu na lo sango ti Nzapa so si atransmettre na lo direct. Mais e girisa pepe, Mama Marie Wamokondo ayeke prophète pepe. Ma ti na ya ti islam, prophétesse ti wali ayeke daa pepe. Mais lo yeke lo so lo yeke pieuse, lo yeke sainte, lo yeke vierge, lo yeke Wamokondo. Donc tongaso si lo yeke noble, lo yeke na place so si Nzapa aza lo daa. Donc e amusulman e doit tene e yeda na place so Nzapa aza lo daa. Ya anda mo tongana mo négliger kota so Nzapa aza na tere ti Mama Marie, bon, donc mo yeke ti mo musulman pepe. Musulman ti dunia kue ayeke ne Mama Marie Wamokondo tongaso si Nzapa ane lo na ya ti Coran. Mais a-ita, e girisa pepe, Nzapa ayeke lo oko. E za atene e mu divinité ti Nzapa ni encore e kangbi na acréature ti lo. Donc Nzapa aza ye na place ni, e kue e za ye na place ni, baa justice wala adala ni laa. Ni laa Nzapa atene: Wa idh qalatil malaikatu. Mo rappeler na azo ti dunia mobimba na ndembe so si a-ange atene: Ya Mariamu, o mo Mama Marie Wamokondo, inna Allaha astafaki, baa taa tënë taa Nzapa amveni laa si asoro mo. Wa tahharaki, lo purifier mo. Wastafaki, lo purifier mo wala lo yengere mo biaku biaku, ala nisa'il alamin, na ndö ti awali ti gigi mobimba. Allahu Akbar. So ayeke Nzapa amveni laa si ayeke tene so. Bon, tongana Nzapa atene tongaso, Nzapa akiri ahunda mbeni kosala na Mama Marie Wamokondo. Alqur'an ahunda tënë ni gi atene na lo atene: يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Allahu Akbar. Gbia-Nzapa atene lakue enseignement ni baa ti gue atene: يا مريم, oh mo mama Marie wamokondo, اقنتي, atene mo humilier tere ti mo, لربك, na Seigneur Gbia-Nzapa ti mo. Humiliation ni ayeke tongana nyen? Action ni, واسجدي, atene mo prosterner, mo ma ni wala mo incliner. واركعي مع الراكعين, mo kpo li ti mo na sese, mo prosterner, mo ya kota ti Gbia-Nzapa ensemble na azo so si ayeke sambela Nzapa na da Nzapa ti Jérusalem wala Urshalim. Allahu Akbar. Kanda a-ita, aboi ti Nzapa kue so Nzapa ayeke gonda ala so, Nzapa ayeke gonda ala, et puis ala kue ayeke sara tere ti ala kete kete. Ni laa Nzapa adressé na mama Marie wamokondo titene lo sambela Nzapa ti lo. Allahu Akbar. Ni laa atene lo kue lo li, lo humilier tere ti lo, lo sara tere ti lo kete kete na popo ti azo so si ayeke sambela Nzapa ensemble na da Nzapa ti Jérusalem, et puis lo prosterner, et puis lo za taa face ti lo na sese ti fa kota ti Gbia-Nzapa. Ni laa tongana e baa, tongana mo yeke musulman, signe so si mo baa laso wala action so mo yeke sara na ya ti acte ti prière ti mo so mo yeke sara so, kanda ayeke ngbi na enseignement ti Nzapa. Avant titene watokua ti Gbia-Nzapa ti ndangba ni, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apparaître, aboi ti Nzapa tout ato ndani na Adam, ti si ngo na Noé, ti ga ngo na Abraham, Moïse, ti si ngo na Jésus, na Jean-Baptiste, na Zacharie. Ala tout ayeke prier Nzapa na signe ti prosternation. Donc so ayeke mbeni kota signe ti fa na créature que baa lo yeke ne créateur ti lo. Ni laa na ya ti islam ayeke interdit titene façon na gango ti watokua ti Gbia-Nzapa awe, ayeke interdit na zo kue titene mo honorer mbeni zo titene mo incliner wala mo prosterner na devant ti lo, ayeke haram. Mais Nzapa afaire comprendre mbi na mo. Bon, Qur'an ayeke clair. Ni laa tongana e baa atënë so e yeke wara na ndo so a-ita, tënë ni ayeke clair. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mbeni temps mbeni asahaba ti lo atambula na asese ti a-Arabe kâ. Mbeni aga atene baa ye so a-étonner ni, ni baa ala yeke honorer a-évêque ti ala. Bon, ni laa mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mo kpa titene e kuku e prosterner, e honorer mo. Si lo ngba lo ke. Bon, ndani laa afa gi atene so kanda mama Marie wamokondo ayeke na place mingi na ya ti islam. Tongana mo yeke musulman, mo yeda na ye so si Nzapa atene na ya ti Coran, mo zia lo na place so si Nzapa aza lo daa. Tongana Nzapa ayeke tene na mama Marie wamokondo atene: يا مريم اقنتي لربك. Oh mama Marie wamokondo, c'est-à-dire mo humilier tere ti mo na Gbia Nzapa. واسجدي, et puis mo prosterner. واركعي مع الراكعين, mo sara ruku wala mo kpo li ti mo na sese, mo sara prosternation ensemble, wala lege oko na azo so si ayeke bongbi, ayeke sambela Nzapa na bongbi. Bon, a-ita, tongana Nzapa amu yanga na mama Marie wamokondo so ayeke gi wali titene lo duti na ensemble ti azo na bongbi si lo sambela Nzapa, mo koli musulman, mo yeke na mbeni raison titene mo sambela Nzapa mo oko na yanga da ti mo pepe. Mais ayeke mawa mingi laso mo yeke wara ambeni a-ita ti e ayeke daa so, ala yeke prétendre atene ala yeke amusulman, mais ala ti sambela Nzapa gi na yanga da ti ala, ala oko. Or annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atene: من سمع النداء فلم يأت لا صلاة له إلا من عذر. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mo so kue si mo yeke ma appellation na prière wala adekongo asara azan, si mo yeda, mo humilier tere ti mo, mo ga na da Nzapa na ya ti bongbi mo na amba ti mo asambela Nzapa pepe. Bon, prière so si mo ngba na ya da ti mo kâ, mo pika li ti mo sese kpingbi kpingbi so, bon, Nzapa ayeke valider ni pepe. Au moins mo yeke na mbeni raison so si ayeke islamique. Bon, na ndo so tongana mo yeke kobela wala ngu Nzapa, wala parfois mo sara kua si e lango anzi mo na ambeni acirconstance pepe, gi senge senge tongaso si ambeni ita ti e ayeke sara mbana so, bon, ala fatigué pepe. Tënë so watokua ti Gbia Nzapa laa atene, Ali ibn Abi Talib so lo yeke intelligent, lo yeke apôtre ti watokua ti Gbia Nzapa, lo tene so lo tene: لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Mo so si mo yeke voisin ti mosquée, mo yeke ti mo na prière pepe, il faut mo gue na da Nzapa si mo prier Nzapa. Bon, tongana e baa prière ti awali na da ti ala laa ayeke bien. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yanga ti lo atene: أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Atene pendere prière so Nzapa ayeke valider ti zo ayeke so mo sara na ti akubu ti mo, à part wala na exception ti prière ti obligation. Donc prière ti faraid wala prière ti tongosa, salatu subi, wala prière ti zuhur, wala prière ti asr, wala ti maghrib na ti isha, acinq prières quotidiennes so e sara parfois par jour so ayeke obligatoire na n'importe quel musulman ti koli lo prier na bongbi na da Nzapa. Zia si Nzapa ayapu na mbi na mo, e gue prier na da Nzapa. Ambeni ita ayeke daa, marché wala gara ti ala ti ayeke bloquer ala. Mo yeke wara mbeni zo lo yeke ka ye, lo yeke de buze na ya ti magasin wala na ya ti gara awe. Taa so si tongana asara azan lo ma, lo yeke mu buta ti lo lo diki na mbeni angle, lo sukula li ti lo, sukula le ti lo, sukula maboko ti lo, mo baa façon lo londo awe. Lo yeke bi tapis na mbeni place so ayeke coincé. Lo yeke prier na mbeni action so mo baa akpa pepe. Aclient ti lo aga ti hon, lo yeke sara signe na ambeni ti kango farine na ambeni ye. Pardon, a-ita ti e, gara so e yeke baa so, tongana e girisa pepe. أبغض البلاد إلى الله أسواقها. Lo kiri lo tene: خير البلاد إلى الله مساجدها. Watokua ti Nzapa atene, na ndö ti londo ti dunia, ndo so si Nzapa akasa mingi ayeke agara.